Namagoro benki ya umwanchi omurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansubwo mu Gusii na litkoria ori abere litoire rikegima na nene kwa bere go kwego kya asuko bwatia emirobero ye litkoria rero ekirorire ne litkoria Jumatatu kitariki 25 cyo mutenyo kabere omwaka no w'ekibibere na 23 nechinga kibono ngo kwarigania SMS ya Amayia Ensa Eyemo yabona mugoroba erionko manye na nara ya twa kwariganire bunagenderete wateka korwase chinsinyo au ime yense ya Kenya. Nyoro mancho mulire na bakwendera gotonyora sense mere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bago tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website ya itoni ngora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere gusanga mangeri tangani kegima tigatora nyore gatiari ngwari ganeretie asenchira yobenge. Iko bona litwa gwata gusemerio kone nasari bona ogenga ngatwa kirita machorwe omubere bo mumroyo muyoro gosemeria ase amatego toka sorochirwa makairo me county ya Nyamira askire kagere no goitwa bona bokire bona mambia ngonyora ngumwana uyu mojo koro komanyora gara ikugole sukari ujukwira na bojo kontebinga nyare boyu gwesungetia amateye mokoro nyamiobo gotigara no muichano magega yo musao yo mowesungia asekirenga gitaramanyikana abantu no baringa na bona batema gocha abandi ba rimi akire ne ntonke tonyara kurusi maiga baido ya to irasare nene sana enibe nyinge gosira magega yo murero gwateka seduke yemensemo ya kyoge Mancho mulirere ya munanda manke ngo kwariganire nkomanye asenchera ere yobwekirano ekarango kwariganto chake korwase county ya Nyamira ngana yogo ichania awase amagomba bwatete ase amate yo munyakerogo bwe factory ya kebirgo ase leta Nelson Nduko oyo ase omumroye atoka asoroche rwa makairo ga sireti obugima bwaya to ase chinchera cyobo tutukanu ngana yogo ichania ase amate yo yatebire no mumroyi nero renge ogosemerio konene ase amate ase kirebuna konyora na lyanyorire emirimo ase serikali ye county ya Nyamira na nigo basemeretie bunango bakonya renge ase amatukari bosyo muri kito korwa ase county ya Nyamira job monkey no roboti urasubwime Enka Eyemo kurwasi kinyoro Kenya Kongo gegotoka ewodi abonyamatuta ebunge ya West Mugirango nigebwate ebororo obonene eyemaiga yo kumusiria omwana obo Douglas Onduko igorende no mwana kanyosomire buya na ende kanyana lyanyorire kewaru ali Nyamira County tarakora matuko mange korange myaka ebiriga Ise Nelson Onduko natwerera buna nigo omwana oyo atogete orochirwa makairo chitariki 19 omotienyi okabere omwaka oyo chinsa inye kyamambia kurende enchera arweche nyumba temanjiri goikera agasiria obugema bwaye asorochorwo pakaga chagotoka litukolia tarehe 19 Jumapili saa 4 alia orocherwa makairo na Gusii akwete arama miriroche akwete ono goichana nende getenda bunekyo asa abantu ba Gusii bamwanya gitinga nekebe goikira ogosira kwaye konyora tararokya bwobo bonde bonsi igoro yobugima bwaye ikikibaete amaborio amange ninkikirerete ogosiria obugima bwaye ya Jumamosi twakorete gasi na mugondo senka yaito tabwate ko complain usimoro sonde bwensi igos nomo kama kawaida karagera pa saa 2 bakaenda korara nyumba mwa toro getikende none room ya aji diary kya na ochire taligeti na enkende information natotebya bunaniko babwate ogoichana akonene ekiagera konyora basomerio mwana oyo ase babwate ogosemeria nachiko bakonya asa matuka bosyo ogosemerio konene asari ono genga ngatwa kirita machorwe ekera abutoketegati bona lia ikirarengerera tikolina abantu baya twale family lakini bona linda kabutokera ugatigo ana hawe nanyi ekanisa ya yenjekirana asomochie elinde ko balemia asomo Father Francis Zebedi ateba nigo bamumaete buna omwana omuya oyo obwate amasikani the pain narrow is common, it's human nature
goiko pain muntu mugusanganere unyagusmile buyeiga unachina umaite ko bwana no muntu mpole nto interact tumona lakini karongo kinando mwana ni moro chekelisi moko marenta mwagachire ibara ngakiri kirisige kwagacho amatoka barororo nabona morocho muntu tuliete Kolende nonya nigo bagendretse nemirobere yoko mwenia umwana obo tomweni ritiko ya chuma tariki 3 egarati mukaso omurembe lakini ritiko lya chuma ine tutwale usangireria ukonya palio expenses bono ogosaba gwenkeyo ne serikali goswana nagati elinde kene kemanyu ninkikirete omwana yogosiria obugima bwaye so bono ekene pi tusabe serikali etobwatsi tumanye ekene obwene butuke kiagera tomano ya gaitu Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mano murikeito Job Maangi asoroboti oruoro ikranu korwase kaunti ya Nyamira ekiroto kurengora ya itogo chiase amate ya Nyagusira tokwira na se kaunti ya Kisii nengana boigo yogo ichania nigo omusacho yo mubi market 50 aisungia ase kenyoro kya Nyamiobo yogo toka ime ya Masongo otamba Nyaribari chache kaunti ya Kisii kubatikana na ise omusacho yo nigo omusacho yatabwate kiorokerere kende yonsi ekyo kero kende kya kubairira barabugo kagera buna nachiko imoki ya egetambukirekyo goseta tigetikende yonsi ekyo gekworo kya buna narengete kwira egetambukirokyo nabono nigo abanyanyimbo kurwa sensemo ya Kyogoro baikira na senseme yo nakurusyo mubero Nyagusira asibanyoira ugoika ase engedu chinga kyogotuki bwachakire Amalieta ngoro kuhamwira temo uyo Nyamwaro uyo Nyagusira no mwana one nero mumuro monne igona bokire bono mambia konyoranga umwana uyu umojo koro ukomonyora gara ikugole sukali ujukwira na bojo konte binga nyare boyu bwesungetia kiaire njira no ire ga wisi ko igegweta tirisa nyombe itirabe kumirango njengo ngukuru nyomba ngakia ngujuka soka nkonyora na bwesungetia mani abo twanyora bwesungetia goigo igaje tekurubongina rumeno wakonyora kabeire wiki ani metenyo yo mwayo sebere no amenye tubungira rume igachete iga ona dio bono mandire ne konyoranga na inde yachete ngo muburi ngakio konyoro menye tabu onte binga yaya imbono na achira dio na komburia inga konyora menyete basire ndo basoka kunyomba ko genda gara yachete uja bono mambira lingo chakotebinga yaya igunyarebe yesungetia Samari tango kutarasagero ona tumweduka uchikwira naiga ngotire yangonya netange na enyombe yute bwatidisha ne nyombe yagachire tarako kurigereri na romonto gesungeti wikange na nyora na anko yane ari na minyokare na tayi abandi Abamenyi bensemo ya Kyoge iyo toka sebunge ya Kitutu chache South nige mambia lero babuka no mwichano neye magaga yo mulero mutindi watka senseme yo nakoranda ase duke Eyemo koirera enibe nyinke gosira korengana no monyene duke yo nigo enibo iyo etane tichiribu chimi kyanda yabake gosira egento barerero boene askiri bagateba natiba manyeti ekiacha kya omulero yo nonya naboniga abamenyi benseme yo barerere okubura ko burendi ase chinseme cyo yento baganira serikali ya kaunti ya Kisii goswa gatyo muri Keitondemo Stephen noroboti urasubwikiranu Ekenyorogia kyogenigo kyabo kiuna kebembere kenene kyo mulero oyoranda ase tukia yemenene asenseme yo kitwarara abu by 3 bonus makaro yaenda akigonyore simi ngwa kare simi lidanga yo noreire nyomba gabo namute ya tinderi nyomba gabo ngayore nkamoinore etinga ya wone duka moino gaiga umoro kare gwoka na buri okare gwoka ina ri bontonya ara gocha tuikaga na bontonya urumuraro kete kabisa abantu no baringi na bona batema gocha abandi ba rimi akire ne ntonke tonya ara kurusi maiga so nabo twaikira n'abantu abange sana twatema kurimia stoko nyara twatema kungusa maji kuru kizima kiarenge wana wane ipaga igatwangusa kabisa twatema kurimia lakini ndo over sudden ntoigeti ko konya twanyore bintu byareke mibikire kuya
nonyobo tukiasomorero yukibogenderete nigaboncheri betuke yabaereire buna ebinto byarenge imene binge mona sekerengo gietandi chiri buchimi kianda kianyara gosira asibaigene tomorero yuo nigochaki guno monto natali estima tingo tabone estima ya kosi omorero oyo akobe estima nono ryeri archiwa echire bya kabisa either no monto ochaga igosiara mafuta onyara gosambe duke aiga ya so toira sargetenene sanda around 900 and something thousand okobe bintu byarenge megane binge sana nimbwate musio kasaiba nimbwate wifi area okoboko nabwate laptop nimbwate computer ibere nimbwate screen ya computer ni screen ya kore TV kona nagorire elaminate tara korno no mutienyi bintu byonse pino byarenge maiga ebirogombire binge gabi kyomba around 100 konyo biga chirema byonse no bayibya yera maiga chibando chenge kona kana omokorra chiregari chibunibere na ruko kwari kusamura noche yera chonse pimega chiyako chirine chinyanga chirali ne chomwana ibere bado chonse noche yera maiga nebiro yani gento kiyo nakonye niwe kurumaiga ebine bitabo byo mwana bya school byanyara kuyira mabo ense moya kiogeni gekwerera buno mochando bogokia kwa burandini gobeiro asa matuka mange asebaganiri botingigu mukurendi mbori buyu yamboikera ntibuya asengenje ketari ento ketangani ase duke yaigoire moga kanaro yo moigore torro before like 5 years ago nabanyare tuko ba nini kidnapped aka tirimbo kibochi asega stokoroka gekona matensa naria jeta konyorekana mambia ga korte kweren ka dambi ororo so security nere sopua egento ndagania ase serikali no gotoikange na ndonye no konyarekana ebeke police post within na ndebake patrol na ande batobekere jitaya borabuna nabuo kiregento honestly serikali kera nchiko soime enkonya at least e boost anything ebwate at least ngendere byane byasare birende nande security yeto maiga tindo chiko senerengia mono ebintu ebinge sana byabere bigokorekana gaiga gobono maybe ase serikali nchina tebe at least bakorobo tukisana nande security ne amana maiga insecurity yabeire nyinge sana aiga na sense moyo nyomba yo bonchereri aiga sekenyerogia kioga semambio gukira rero nigo ebintu byonsi byarengase nyombe byanyara ko babikoya asebone yamatiategera na maburi amangi gati yabo chinsa kyomuriro nyara ko bakogochaka ningo chakyo muriro na aseki maburi ayonse birango bya serikali biranyare kurigereri gukoranda ke machibuki biranyare ko babikoyana na koripoteri ya Ndizi TV korwa aiga sekenyerogia kioge kegotoka se ward ya Nyakoe ebonge ya Kitutu Chache South erietariane Ndemo Steven. Mbia mono umurike Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranwe kiombe ky'abanyakonda ase county ya Kisii nigo baruro kwemurungania kwabo kubwatikana nemechando au ibawetera eyo kubairira barabugotayikirania obokoreri buna ebwenerete mono nigo bamumochiro mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase ugotarigereria magani abo askeri batebire buna babere bagokora emirimo ase gekegetambe korende tibara kanwa chibesa cyabo nabono nigo baganiriye arati kubaka na chibesa gose baimukiye getambukero korengana buna richi korigoteba tukaiwana ngo twakana enge our pending bills aruchigasi abantu baito bakore namangana mange lakini wigara boniga egaba Nairobi's terakana pending bills tera abantu baito gasi ekore bakore ande mwaro je moisonda se TV nga agwanjira nanga tarakora kende gyonse igongo jugosaba bagusia se babeta ino mwagere chikura omonto mwabege to bis okwanire ngata konyara gasi nigona go jugosaba TMC chido chiroro nyuma dotora imukya mangana yabuna abana inji moimbi chio mongwano because of incompetence arwa bisi otherwise tuakoire Simba siku 7 otuakane chiwesa chitu una contractors anya talibo ojagira Monday nigo to wanza goje stadium oro wherever no emotonto buogo tuikaransororo kwarageri chi family chitu koruru breakfast lunch na sapa simbango kubori umuske egwa chete Kisii county oche go spell doom asa abantu ba Kisii
onyaye korote na contractors mba korete gas na ndiko bwate kene ngamba korete gas so kie list muna waso kie list ya ghost workers yinero tutamanyeti obumanyi bwaye because nero ntumanyete oso getie bintu bire fake kwabekira abantu babeire emitienyene bakoligereria mangana y'ekipara contractors bakotere building omwana ominto ngo gotebiga in matters to do with the development ntobwate pending bills paka chibo ntobwate ongoing projects na chiro chinko chiro onyerende pending bills chiro chikoro chenganchi akole tubobe ongoing project nabo bisaba aho bali obwate bari under you bakoligere contractors baito bachiko colleagues chiro cy'umwana ominto nkyo utari go chikwanera. So governor, we are telling you onyerasi yagusinyire I resign and we are not going to fear you. Etogo chigokana, we will resist your government on merit. Horabati oruo nigo rwariganiwa n'umurikyo ito Mildred Momanyi togotigana nayo nigo amateyemo ko rwase kenyoro y'echinche ime yaboro nyinyari bari chache county ya Kisii egenderete go ichanera chinchera omwanobo anyara gusira ase chinchera chobututukanu ase ritkoria lamisi ikiaeta kubatikana nech kamera chia CCTV nigo chikoro kiabuna umusbati oyo moni gegete ase skuru ya Skyline Academy munenchire yemo yokori yaribaga korende ekero eskuru gose basi eskuru ya soka omusbati oyakabaga kobwatia basi ikuruma egane gari ayenge nekero basi yo yikyo mwana sereta Veronica Nanda omusbati oyo akabaga koira omwana oyo muri keito Josephat Amisi oberega kobwatia roboti oru na tigatowe nara ya twariganiretie nase eskuru ya Skyline yegotuka asesemo ya gitare imeye county ya Kisii aso muibolio yomo anyaritoka bagwikira na rochinga kichemambia na boigo wekora kubulia libaga linde anyariko bagakoleta umwana oye ase eskuru yo nataka kujua vile tunafanya shughuli zetu za siku wakati tunatoka darasani wakati tunaenda break wakati nilimuelezea ilifika kwamba anahitaji hadi timetable kwirana ase skuru yeyo chinsa kianda cha mogoroba asanya tokobaga gosoa amone gari KCM 743V linde kisha baadaye alikuja masaa ya jioni siku ya Alhamis ambapo alikuwa amejua nani anachukua mtoto nani anamdrop mtoto moja kwa moja. Alipofika shuleni alikuja akasimama penye tunaegeza magari kisha akakuwa anachungulia dereva ambaye anachukua mtoto na kumususha hapo eki omwalimu munene atamanyete na ikaringa umwibulio ni gari ngikobaga gwekora kurende kerengeri kia ekerene no kumonyora omwana Veronica Nanda elinde banyarako bakumutamia kurwa asinga yabo kurengana na CCTV skuru yo egari nigo yabetege gosoka boigo ikabwatia egari yanyarako baikubugulie Veronica Nanda yanyarako baiguchaka orogendo kugenda ase omochokio goro kurengana na kirori abubare aborokia ase skuru ya Valley Academy asema ya Kiogoro na alafu alikuwa na andamwa na mwanaume mmoja mwingine alikuwa ni dereva wakambeba kwa nguvu wakamchukua wakamweka ndani ya gari. Nikajaribu kusimamisha hilo gari walikuwa wanikanyage ikabidi nisonge kando apite tu. Kwangu nikajitolea nikaona the only way to stop this car from moving nikasimama katikati ya barabara. Vile nilisimama katikati ya barabara aliniwakishia mataa ya gari akanipulizia honi ya gari. So for me because of my safety nikaona huyu mtu maybe sijui nia yake ni gani nikasonga kando gari likapita kwa speed. Ilipopita nasikia akapanda akafika hapo juu kuna kona kidogo kisha tukaanza kufuatilia ni nini ilikuwa inaendelea. Ekeregeta seni Ndizi TV Kenya tukabigo ikirana ase inga ya Veronica nigo ya nyarete mamumu abo agenda tukabago ichanera na boigo ikirabo nigatamanyeti ase enyaroka yaye Veronica Nandare akabwati umwana mpaka Kiogoro kero cyalingi saa 10 kero umwana akuru skuru umwana akadrop kunera kamupiki akagenda n'umwana ngusaba kuone nkulinga akese kali tokonye kamuranje timaiti asumwana ona alibono mwana netabwati any comfort Magaya roboti wakwa asigeta seni kebanya nyimbo ya Kiogoro
ubatikana na barabwo niko batabirenga tambukiro kende kitanyara kobege koirwa erinde omwana Veronica anyara koba konyorekana ase are boigo kirori aboni go batebire omwana Veronica niganyara koba kobetereriwa koso ase gari yo asa anyara koba kwanga nabo gikuruta magoro kuikera ase kerengo keria ebikuruto bya ebigatigaranse nabo igegari kanyara kobe kogenda ase chimpero chaigoro kwa urafiki kabisa, kwa maana mtoto alijaribu kuzuia kuingia kwa gari hadi viatu zikabaki. Huyo mtu akatoweka na mtoto akaenda kwa kasi sana, sikuweza kumsimamisha vizuri. Egari ya KCM 743V nigerikeire elietaria Edina Gechemba Obiko uyike bande kiae kere 27076591 amabolio amangeni gagenda tokoba gutigara asenga ya Veronica Nanda inga gwikira boniga iringi gekogera Edina Gechemba Obiko atarabikiro biara korengana aneno roboti buna egari yo nigo erikire aselitariae niko bono enka ya Veronica Nanda yaganiria serikali anene egeta seni ke banyanyumba ya Kiogoro gekore obotukia sobwango elinde banyara ko bakomanya omwana Veronica Nanda sare naboyo komobeka biara Edina Gechemba Obiko uyo egari ya nyara tokoba gutumeka anene koburia omwana yo kurwa sobo Tento bwatibwiri nere pinande timu manyiti nande ana komoro Gasentenene no omwana Veronica Nanda anyara tokoba kubwaterwa naboyo kubekwa ase egari Ripoteri kataseni Ndizi TV kurwe kenyero gechinche yegotoka ime ward ya Kiogoro constituency jalibali chache ime county ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi Mbia mono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti oruru kirano togotekana nayo nigo kiama kia UDA kiabere okora maunchorerio asogochora abaraibe kiamekyo ase Cleophas Malala achorirwe koba umurikyo monene bwe kiamekyo kia UDA Cecil Mbarire gochorwa koba umunyakirugo naboigo Jafet Nyakundi gochorwa koba umugachi wose treasurer okwana chinga kiecho Malala nigo atebabune kiama kia UDA na kiro chikoba kiama ekereneke imense ya Kenya korwa chingaki ense yanyore tobosibore asikeria boigo ayenekire unabakwanire nabarayibonsi korwa sekia mekyogo chia korwa libagaria bene eriyo abana siasa gose abantu kwerikia sobunke. This earliest opportunity to accept these appointments as the second Secretary General of the ruling party, not just UDA, of the ruling party. And in the same breath, I want to extend my congratulatory message to my colleagues who we have in tandem been appointed, the Honorable Chair, Madam Cecil Mbarire, her able Vice Chair, Honorable Omar Hassan, and other officials who have been appointed alongside with. I want to, without any iota of doubt, thank the Almighty God for giving me this opportunity to be here today, and also thank my party leader, the President of the Republic of Kenya, in realizing talent in me and appointing me to this very challenging position. Today, as I take over the position of Secretary General, I am alive of the fact that I am taking over a party that has a very strong foundation, a party that is seen as the youngest party, yet the biggest party in the Republic of Kenya. As I take this role, I want to say that we are just beginning a journey to have UDA being a bigger family in this country. You all know that I was a member of ANC, and I want also to thank my former party leader, Honorable Musalia Mudavadi, for mentoring me. He gave me a platform. He gave me a position to play in his party, in which my current team identified me and requested to have the services of my talent in this very party.
Ebyombe bitenerete abakori emirimo ase ensemo y'obochenu nigo byaikire okwemurungania kwabo ase bunge nene nabo igo ase ewizara y'obochenu kubwatikana n'amakong'wari bagwetera kubairera barabwotaikirania emirimo yabo buna ebwenerete egati emechani eri babeire bakwerera n'ogotarikwa kwa banyagetari baisaine ase chinyagetari omuroberio o Universal Healthcare egati ayande ase rituko ria rero besoke na gokora okurubikana kwa murembe goikase chiabisi chebunge nabo igase chiabisi The people that we are having here are actually earning half of what their counterparts, who they are working with, is earning. So they have worked for 3 years with a salary where you cannot even be able to maintain a family and take your kids to school. And now, after they fight COVID-19 and it's gone, or almost gone, then the reward that they are being given is to continue with the same exploitative terms. People have been resistant to the issue of Health Services Commission, but now we must put a structure in place that will ensure that when health workers are employed, wherever they are working, in whichever county they are working, they work under exactly the same conditions. So unless we do that, we are not going to achieve universal health cover unless we are cheating our people. Omowaziri wa mang'ana y'obutari mense ya Kenya Penny na Malonza nigo rituko ria rero aikira na sensemo ya watamu eriokorigereria asara y'umurere yabeteke gokorwa ase chinsemecho ase emebogani au nabo igo ebibanda byabonchoreria byabete bikoya okwana chinga kiecho Malonza nigo aliaira yogochia kwenekia bunango bwaterana bale ne serikali eriokwenekia buna bale babete gosebarie nibo yabo yabeteke gusaliwa babeire bagokonyeka. Tuje tu tuone uharibifu wenye ulifanyika kupitia kwa moto, na tukae na wenyeji ama wenyewe wa hizi mahoteli tuongee nao. Unajua kuna ile shirika lao la hoteliers, kwa hivyo hilo ndio shirika tutafanya kazi. Wameweza kutuelezea insurance, watu insurance wanaendelea kushughulika, lakini upande wa serikali tutashirikiana nao tuone vile tunaweza kuwasaidia kama vile nilivyokuwa nimesema. Lakini wakati nimekuja nikiwa kwa ile hoteli ya Buyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka, lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje wameweza kuchomekewa. Wamama hawako kwa hizi association za hoteliers, hawajajiregister pale, na ninajua pia hawana insurance kwa sababu ni kazi ya uasla ambao wanafanya ili waweze kusaidia familia yao. Kwa hivyo kwa leo wakati tunashirikiana na hao managers na wenye hizi hoteli kubwa, pia tutashughulikia wale wamama wako pale. Kwangu ndio nitaanza nao siku ya leo. Nihakikishe nimewakishia kitu kidogo ili waweze kuanza ujenzi wa hizo vibanda mara moja. Kwa hivyo hapo ndio ningependa kufika na niseme hao dada zetu wako pale nje tutawashughulikia. Wenye mahoteli pia nao tutahakikisha tuko na kikao katika ile association yao tuone vile tutawasaidia kulingana na ile mipango yao wako nayo. Omugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja ni gaganirie nsemerie tenerete obokoreri ko ene kyabuna ngoligererie bwikiranu obokoreri ase county ya Nairobi anene chingaki echio obotenereri obwo gosobokoreri bwa gotenererwa ne kyombe kya Nairobi Metropolitan Services askeri atebire buna nonya obotenereri obwo abete boko gochi ase serikali ya county ya Nairobi nigo obututukanu bogenderete ko ene kiwa nabono nigo aganirie omurobero yo koligererwa bwikiranu nabigo ama we set up a process through the internal audit function that all of them go through there before any payment has been done, and we've seen an actual reduction. I don't have the specific numbers of the claimed outstanding liabilities. You know, when you tell every officer to sign on to those, and then they go through that process, and that was the agreement really with the Auta General, that have those ones, you know, go through internal audit. Now on legal pending bills, outstanding legal liabilities, our legal pending bills in Nairobi County stand at 21 billion shillings. If we pay, that's the only thing we will do. We will not pay a salary, we will not do a road.
We will not build a hospital or buy a single tablet. Abasaye korwase chinsemo ao nigo bagendrete gosirwa na bayigo gokonywa erio kwenyorera chikosi cy'amaboko ichikira abakonye ase chinga kichabosi ritko lya rero nigaborokiwa korwase county ya Homa Bay abo bare wetani Eyemo na 50 babekerwa chigutwa magayo gokora chikosi echi cy'amaboko umuroberi wabeire kogosirwa nekyombe kya KCB Foundation. Continue increasing them, and we appreciate our partners who have supported us. We would not do this without them. We work very closely with Mastercard Foundation. We work very closely with the GIZ, German Development Corporation. So we really appreciate the support that we get, and of course the group, because for every year, 1.5% of the profit that KCB Group makes is given back to communities, and that's how we're able to run these programs that we run like Tujiajiri. From electrical installation and electronics engineering, and I've taken the Tujiajiri program. It is a good program, more so for ladies in the engineering department. We find like most of the things that are being taught there are, you find it is practical. More of them is practical, so you get exposed to what you are doing before even you tackle it. So you get to know them also in that department as Tujiajiri program. Another thing is also we find like Tujiajiri program, because they don't do the criteria by selecting others because of the gender or being a woman or a masculine. Serikali nigegendrete kuboliwa gusira abana bari bamenyete no borema eriyo kwegenderera buya ase amasomabo abwatani au nigo besokire na kubwaterana na Rotary Club korwase Orogongo rwa Nyanza Western na Boigo Rift Valley eriyo korwa obokonyi kosira aborokiwa bo kwegenderera na amasomabo. Here today to celebrate persons with disability. What we've done, we've invited children with disability just to show them love, entertain them, feed them, and of course we'll give them gifts as they go home. But beyond that, we are here to create awareness on persons with disability. This rally brings together children who are disabled within Kisii County so that we can celebrate them and put a smile on their faces literally. And we would like to put in a bit of resources from the National Government Constituency Development Fund to try and make it a little more accommodative. But again, today I just realized the new curriculum-based system has not catered for the kids with special needs. So that is one other thing that we like to push the Ministry of Education to try and ensure that these kids actually are at par with the rest of the able kids. Omwancho muriere rigo ikiraga igante toko ira sensemo ya kabereye studio erio tomonyore Victor Sultan Obang'I atumanye buna nara yagendete gukorekana a sensemo ye chigosori anechinga kie chindo chebuna timweri ya Manchester United nigo egendete korekana gose amashabiki ya Manchester United nigo agendete kogoka as chinsemo chimitanda igona nachi gotumanya manke ningigendete gukorekana as ensemeri chigosori to basagoskare. Everline Osero kurwa sense mende studio moncho muligeli yango kwaligania ase chigosori Jumatatu bakondo ko Victor Sultan no Obang'I na mangagi ndete korekana buna Everline atebega bu Man United ntoke ndete kogoka kigima ninchigo bateringa naseki kolenda sebono tuchakire ase ensemo ya Division 2 FKF League abu ase chitimu awachige ndete kwegasa na gusigikania kwene kinga nkwenyorera chire libaga ligi ya ase league yori tkoregoro timu ya White FC nigo baikoranete ne timu ya Gucha FC abo ase Gucha FC banyorete ubuyibwe chigoli bere ase Eyemo kwana maegaye gosori yo mo kocha bwe timu ya White FC umanyekanete buna Mika Onsongo nigo nanya bo atago kerete obo egasi yakoretwe nef referee ase ekeminanekyo nabatauna nigo akorete owanchereria toiwe enkwana yaye.
Mpira leo wakiruya lakini referee asariri. Sisi na Guja Youth we are friends. Na tumeshindwa of course vizuri, lakini referee ya leo ameharibu game ya leo kabisa. But I congratulate Guja Youth for the game wenye wametuonyesha leo. Waendelea hivyo hivyo, but we shall build from the mistake we did because our players did 2 slight mistakes tukafungwa, lakini we shall rectify from that next time. Ego sorry revosio ya no mupira bo mwelio fast leg. We hope a break yego chukova tutarekebisha hiyo makosa, we come a bit strong second leg. Nonyana korengana nere Clinton manano yoromo kocha bwe timu ya Guja Youth nigo ago keretechi point isato banyorete asegosori yo no yoko kerbo bwibwabo wakabere korwa bachaka elege yo ya FKF Division 2 manano niga tebiruna bachiko ene kinganko ira na balene chinguru ase elege yakabere yegosori yo ya Division 2. Fika huku bana. Kidogo tu. Samaria Tanjen Clinton manono nje head coach ya Guja Youth FC. Ntwacho mupira ke Nyamira ko mupira ole ngoma kong twanyakire twanyorero bwa 2-1 no egira ndingira beki yamo no twatemiro astoko nyara na players bina rina tebete mbagende kunya gwetoma ene win yeto ya kabere consecutive twanyorire ande ndro chine form yeto ya we mbuya ya chakire koba despite challenges chabira se game ya lero ngwende tuli tuirane tuchake kwibanga no mupira ndo yabere mupira mokong etimu ya Waiters etimu engia ya twakiro mokong no mupira twake first half ya bid second half tobe tactful yake tisabu jitwaka twale chaletera matunda twabere tokonyoro bubui gegasigete Nyamira ko bono no kuirana tuchikwibanga tore ose ni game isebane tochikoende osene ya mamoja lakini asige mwe chibere game ya manere tochikobangero andake season yentora chaka bia twachagete aso goito mupira matangani rekibona gatwa twanyare ko bantu go ture mipira mengi na ko ona na no mupira itoka bire twa winire ntongendera ko build kuruga gas twikirire ero wini ya lero ya toire moral to build on the next win elinde toro sento tire tepo abagwatani gose abakibasha bana FC ni go bago kerete point ya moma yo kosori ne timu ya Migori Youth na gosoka makali yo gotabekana goliende mokocha bwe timu yo Sami Okot ni gatebire buna ni go balengete go chigokora around entangani gose first leg ye league yo ya NSL vale aseri bagali tangari real league eliba chikwebe karibu aseri bagali ya yo chikoene kingangoso abale ase around ya kabere Chinguru Kegima. Kwa majina ni Sami Okot, head coach Shabana FC. Game ya leo imekuwa tension kiasi ya kwamba hatuja demonstrate game yetu vizuri same na opponent wetu. Nadhani kwa sababu ni kama derby pia tena. So hii ni derby yetu ya pili tumecheza. Game haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu kwa sababu hakujakuwa na ile flow ya game. Uwanja pia nayo haijakuwa mzuri kiasi ya timu zote kutulia na kucheza. But game kwa ufupi haijachezeka vizuri kwa sababu ya tension. Tumekuwa na tension kubwa sana kwa hiyo uwanja na kuna mashabiki na wale wenye hawajakuwa wakihusika ndani ya game ndio wamekuwa wakileta hiyo tension. So imeisha 1-1, imeisha 0-0. Tuna feel hiyo point moja ni muhimu baada ya kulose last match. Tuna feel point moja ni muhimu. Next tuko na game nyumbani, tuna need kujikaza zaidi tupate point 3. Then tutakuwa tumeanzia hapo. Tuna need ku maintain first leg kisha kama bado tuko top ya ligi ndio tukuje na strategy nyingine second leg kama tuko mwenye inyoranga Shabana FC ni go bagendete kora ligi yo ya NSL no nyana bo abagwatini ba Migori FC ni go batagogetigwe nemerimo yakorete ne referee ase ligi yo gokwana nabalike mangana Kevin Olwatch nigatebire bunango chikwere bali kobe kumukia elio baligereria momocho akoretwe ase gosori yeli tkoregoro yo batanyorete obobui na uchikwane kingabun ase round ya kabere ngochi bale goswane chinguru elio bagendera konyoro obui kobe kaseri bagali bigia goswa se ligi ya FKF Premier League. Kwa majina nitawa Kevin Olwatch, kocha wa Migori Youth.
kuongea about game ya leo ilikuwa dabi. Na dabi obviously huwa ni ngumu sana. Game ya Shabana huwa ni ngumu na ina maana mambo mingi sana. But leo at least game imecheza vizuri. Ikaisha bila vita, bila kelele mingi. But nitasema game tungeshinda. Kama referee kidogo angekuwa fair. Ingekuwa poa sana juu tunapata mafaulu zingine pale inafaa kusho mtu analenga. So kuna venye metro timing kidogo referee. Officiating ingekuwa poa vizuri. But kwa vijana wangu wameng'ang'ana. Game yote wameng'ang'ana game nzuri. Wamecheza game nzuri, chances wamepata but hawajazitumia. So itabidi tuwakize mambo ya finishing kidogo. Next game pia tena tunaenda away. Ni game tena huko Kisii tena. Na tena ni derby tena. So lazima tujipange vizuri. Kuna vita chukua point 3 juu. Ili kwa home ingefuata chukua point 3 hapa home. Tukiangalia table tuko poa, tuko na point saizi 14. Tutacheza games karibu 11 ambapo si nzuri. Kama coach Sifil anafanya kazi nzuri. Tutajaribu ngangani na niweje tutapata point hata tuenda away tunatafuta point 3. Hata kama ni ngumu tutajaribu kitu yote tupate point 3. Petro Mila Mokera kare kontenga timbe kali oginche buni fan ya Manchester United kolende ntu abwetega kombe kia Carabao Cup abantu asenseri ya Maiko batebirenga ekinyuwankero yekoro kunga Carabao ekiyo sponsor league ya Carabao Cup batebirenga guchakira bona asengencho Man United babwetega kombe kia Carabao mbali ochikunyu ekyo kolende uni goro ya ino asebono nara inabwatu mwancho muri chiro ga 5-6 inchi okorektera aya korekanete korwa sense meyo ya kombe kia Carabao Cup na Casemiro amona Rashford bakoreta mangana nabayigo ntochikomanyanga abantu bali bakweruka the Blues nga ibagendrete go blue gocha wakondoka Victor Sultan noibo bangi buna botambe ipo siku tuzidishenia Everline Osero kwa sense mende yako musmari. Mono Sultan Bubang'I samangana ya mayakurwa sense moye chigosori korende wikomanya 92 na chifan cha Chelsea Mosuko 92 kemotwe mwancho muri ari wekeraga igabano no to gukorera mayiya Ensa ya masenchera yo wekera no korende nyora chikoraga 5-6 aya munanda mangirende uchiko ya nyora asenchera yo wekera no nyora nabakondera gotonyora sense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News nabogo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito ni gora atonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gusanga mankireterane Everline Osero twaroburigere burobya nigo twabwatirana na Joshua Auta kwene kya wikeire asense boyimanyererio